Muaj cov noob coob leej sau ntawv tuaj nug kuv hais tias tij laug, yus tus qub hlub hnub no nws mus muaj tus tshiab lawm, tiam sis nws tseem muaj qhov sau ntawv tuaj rau yus hais tias hlub yus nco yus, es yog li ntawd nws puas hlub yus tiag tiag lawm? Lo lus teb yog tus tib neeg ntawd nws tsis hlub koj lawm. Xav kom peb paub hais tias tus tib neeg uas nws hlub koj, nws yuav siv tag nrho nws lub neej rau koj thiab. Tiam sis yam uas peb ntsia tawm yog tus tib neeg ntawd nws tsis siv nws lub neej rau koj, nws tsuas yog sau ntawv tej tsam qee tsam rau koj xwb hais tias hlub koj nco koj khuv xim koj, tiam sis nws lub sij hawm nws siv tag nrho mus rau tus tib neeg nyob ntawm nws ib sab. Qhov no qhia tau rau koj paub hais tias tus tib neeg uas nws hlub nyob rau ntawm nws ib sab tam sim no yog tus uas nws hlub thiab nws khuv xim tshaj. Koj tsuas yog tus uas nws sau ntawv qee tsam qee chim xwb, koj tsuas yog nplooj siab me me es nws muab tseg cia rau koj xwb. Qhov ntawd lawv hu hais tias yog tus xam hoo, tus thib ob tus thib peb lawm, tsis yog tus thib ib. Kuv ntseeg tias peb tsis xav yog tus thib ob nyob rau ntawm nws. Kuv ntseeg tias txoj kev hlub no peb tsis xav yog tus uas thaum twg lawv kho siab lawv mam nco txog, thiab kuv ntseeg tias peb txhua tus peb xav yog tus tseem ceeb nyob rau hauv nws lub siab. Yog li ntawd kom peb nkag siab hais tias tus tib neeg no nws yeej tsis hlub koj tiag. Yog tias nws hlub koj tiag, nws yuav tsis yog hais lo lus dawb dawb rau koj hais tias hlub koj xwb, nws yuav tsis sau ntawv rau koj hais tias nco koj xwb. Txoj kev hlub txoj kev nco hais lo lus thiab sau ntawv xwb, tsis hais leej twg los yeej sau tau yeej hais tau. Tiam sis yam tshwj xeeb tshaj plaws yuav paub tau tias tus tib neeg ntawd nws hlub koj tiag yog yuav tsum saib ntawm yam uas nws ua tawm los, yam uas nws coj, yam uas nws ua tawm hauv nws lub siab los tshwm rau tes hauj lwm rau koj pom mas qhov ntawd thiaj qhia tau koj paub meej hais tias tus tib neeg ntawd nws hlub koj. Ho yog hais tias hais lo lus thiab sau ntawv xwb ces nco ntsoov hais tias lwm tus los yeej hais tau, koj los yeej hais tau thiab. Yog tias muab nws tus hlub tam sim no thiab koj neb coj mus tso sawv ua ke ntawd, tej zaum nws yuav tsis xaiv koj, tiam sis nws yuav xaiv nws tus hlub tam sim no. Muab ntsia los ntawm qhov uas lub sij hawm nws siv, lub sij hawm feem ntau lawm nws tsis siv rau koj, tiam sis nws siv mus rau nws tus hlub tam sim no uas nyob ntawm nws ib sab. Nws txhawj tus ntawd tshaj, nws hlub tus ntawd tshaj, nws muaj lub hom phiaj zoo rau tus ntawd, nws thiaj siv sij hawm rau tus ntawd. Vim tsis xav kom nws tus hlub tam sim no uas nyob ntawm nws ib sab tu siab, nws thiaj li siv lub sij hawm tag nrho mus rau tus tib neeg ntawd, kom tus tib neeg ntawd muaj txoj kev kaj siab rau nws. Ho koj yog tus uas thaum nws tus hlub ntawm nws ib sab es nrug ntawm nws mus es nws zoo sau ntawv rau koj, nws zoo sau hais tias nco koj hlub koj khuv xim koj, qhov ntawd nws tsuas yog npog cia, nws tsuas tsis pub nws tus hlub ntawm ib sab paub hais tias nws sau ntawv rau koj, vim nws ntshai thiab nws paub hais tias tsam nws tus hlub ntawm ib sab yuav mob siab thiab yuav tu siab rau nws, ces nws tsuas nyiag ntsis sau ntawv tuaj rau koj xwb. Tiam sis koj yog tus uas nws tsis ntshai tsam tu siab kiag li, nws puag rawv ib tug nyob rau ntawm nws ib sab, ib tug nyob rau ntawm nws lub xub ntiag, nws hlub tus ntawd tshaj rau koj ntsia los nws twb tsis ntshai tsam koj tu siab. Qhov no qhia meej rau peb paub hais tias nws xaiv tus ntawd, es qhov nws sau ntawv tuaj rau koj, nws tsis yog hlub koj thiab nws tsis nco koj. Kuv xav tias daim video no yuav pab rau peb txhua tus ua kom nkag siab thiab hais txog koj tus uas yog tus qub hlub pheej tseem niaj hnub sau ntawv tuaj rau koj tias khuv xim thiab nco koj. Kuv cia siab tias daim video no yuav ua tau rau peb nkag siab hais tias tus tib neeg ntawd nws tsis hlub yus lawm tiag tiag.